Rhyfel barhau. Anodd. Edrych o'i ffedl yn y to. Bod yn hyderus. Gwneud fy gorau glod. I'm at a step with my work. I need to think. Self! Tamer! Other! Teacher! Snob! Allwch chi meddwl am dim byd? Os mae cor wedi torri lawr, y rio wedi parcio. Rhyfel barhad, rhaid I ni gael ati. Ymateb yn bositif I gamgymeriadau. Meddwl yn wyrth pob amser. Edrychwch ymlaen I fod yn dda. Dylech meddwl yn positif bob amser. Ymdrech a lwydda yw'r peth cywir. Mwyddiant ac ymdrech yw I wneud eich orau. Feddwl yn y to yw'r ffordd anghywir I meddwl. Rydw I am newid y ffordd dwi'n meddwl. Ymdrechu yn galed pob dydd I lwyddo. Dyfal barhau a gwella pob tro. Tyfu mae ymenydd pob dydd. Weithiau rhaid cymryd risg. Ffeindio ffrind I'ch helpu. Meddwl yn wyrth bob amser, edrych ymlaen I wneud y gorau gwerth. Dal ati gyda dy waith, ymdrech a lwyddo. Llawen. Fidl yn y tro ydy'r ffordd anghywir I fynd, rhaid I mi ddal ati. Ymladd drwy'r amser, dwi'n mynd I wneud mwy glas. Tyfu mair am meri, weithiau, rhaid cymryd risg. Fidl ffeindio ffrind I helpu. When you have made a mistake, think of it as an opportunity to make something new. Roedd pethau hoffwn ni wneud. Ond dydyn ni ddim yn gallu. Eto. Dwi eisiau dysgu bob tro. Ddim gallu chwarae gitar eto. Hoffwn ni rhedeg milltir heb stop. Hoffwn ni dysgu sut I rannu. Rydw ni eisiau dysgu sut I gwneud y creu. Ni eisiau dysgu sut I weld. Hoffwn ni dysgu bob un tablon. Hoffwn ni yn dysgu sut I gwneud y piano. Dwi eisiau dysgu sut I tynnu. Dwi eisiau dysgu sut I gwneud cacen. Dwi eisiau dysgu sut I gwneud gwallt fy hun. Dwi'n mynd I wello fy llawysgrifau. Hoffwn tynnu fy eirns allan fy hun. Hoffwn ni wneud siapiau 3D. I cael llawysgrifau taclus. Rhedeg milltir heb stopio.